Ta trahando riba maneho integral di idioma den enseñansa, ta bezig ku implementashon di SAM ku parti introdukshon di kerndoelen ta enserá yuda alumno desaroyá nan mes riba e kuater idiomanan ku mas usa ku ta mas usá na Aruba. Banda di esaki, abilidatnan di siglo 21, tambe Parlamentario Shaya punta riba esaki, ta bezig ku kuríkulo, materialnan, training pa maestronan. Aparte di esaki, ta kompetensia di siglo 21 hopi biaha den diferente oportunidat ku nos haya chèns di vosiferá nos mes den enseñansa a papia hopi di e kuater C'nan, mi ta bolbe ripití nan kiden. E promé C ta e C di kolaborashon, komunikashon, critical thinking, pensa krítiko pa bo por resolvé problema, i kreatividat ku ta forma parti tambe di e kompetensianan aki i abilidat pa bo por ahustá lihé na trabounan di futuro. Parlamentario Gon a puntra si minister por splika den detayes oumento di 5.1 mion florin di supsidio. Nos ta bai mesora eigenlijk na e página 12 di e najaarsnota, e ta pará hopi kla aki den e diferensianan aki. Entre otro, a pone e oumento ta 2.2 mion florin pa salaris di ambtenarnan ku e korekshon di 5% i 5.1 mion florin ta pa e ambtenarnan gelijkgesteld ku ta gesubsidieerd. I si nos mira página 13, e ta pará ègt, e ta full un breakdown di e parti aki. Adishonal tin e 330 mil pa e dosentenan di papiamento na DPS. Adishonal nos ta tin tambe kasi 40 mil e ahuste pa mochila kreativo. Tambe nos tabata tin un otro parti di goederen en diensten ku tambe wòrdu puntrá si por splika detayá kiko a redusí den e goederen en diensten. E redukshon di 1.9 mion a trata mas tantu ku por i no mishi ku leermiddelen, pa nos ta kla riba esei, a temporisá sierto proyektonan i tambe e parti di huur, reis- en verblijfskosten, etc. Dus aki rato lo mi bai un tiki mas amplio tambe riba esei. A puntra tambe pa por kuantu proyekto di mochila kreativo a kosta Aruba. E proyekto aki ta alrededor di 62 mil pa aña. E ta un kontrakto di 4 aña ku wòrdu será al respekto i tambe tin un parti di huur ku wòrdu agregá, unda ku koleganan, òf tantu minister president i minister di Hustisia Rocco Tjon, di nan begroting a perkurá pa yuda kubri esaki. A puntra ku e suma di 330 mil stipulá pa DPS docenten pa por informá parlamento kuantu dosente di papiamento a sera un konvenio laboral DPS. DPS nos ta papia di tres den e kaso aki. A puntra na unda e dosentenan di papiamento a keda ubiká. SEPB a tuma tres, DPS a tuma tres, Directie Onderwijs a tuma tres, esnan ta pa curriculum, SCOA a tuma unu i un otro sektor unu. Manera mi a bisa na kumsamentu, tin un par ainda ku ta pending. A puntra tambe over di materialnan pa skol, pero no komprendé hierover. El a bisa skolnan no tin sufisiente material i mester zòrg pa esaki. E kortamento, sin embargo, no a bin ariba leermiddel. A hasi rekorte, manera mi a bisa, den reis- en verblijfskosten i tambe den huur di edifisio, huisvesting, bewaking, security, etc.